nyiam ntiav xwb os, leej twg nyob hauv Npias no ces tuaj coj peb mus haus npias na. Ib hmos li cas? Kuv ua poj laib ntev no qhov loj loj ib xees xwb os. Kuv ces kuv tuaj poj laib hauv no thiab xwb os. Ib hmos li cas? Ib hmos ib xees tsib xwb os. Ib xees tsib, muab luag ntiav twb peb xees, ib xees tsib lawm. Tus sab tom no li cas thiab? Nyob zoo, kuv tuaj ua poj laib hauv Npias no thiab. Ib hmos li cas? Ib hmos no 50 phav xwb. 50 phav, ib xees tsib puas ob xees. Yog, yog. Sab tom no. Kuv ces poj laib ntev ces yog koj them qhov hoob ces ua dawb xwb. Tus no ua dawb xwb, saib leej twg txaus ntshai no ces txog koj, tus no yog tus ua dawb. Koj mas, koj pub dawb koj ces kuj tsis muaj neeg nrog peb pw, peb twb los quaj loj neb na yom. Yog, peb twb xiam nqi tag, kuv twb poj laib loj qhov khoob loj loj ne. Peb khoob loj yam nkaus no yom, peb poj laib ib txhij no yom.